Ya, halo teman-teman. Nah, sekarang seperti yang gue deskripsikan di video gue sebelumnya, gue akan kasih tahu kalian suara Akaprofik yang gue punya. Ya, bagi kalian yang belum nonton video gue sebelumnya, silakan nanti dicek di deskripsi gue. Nanti gue kasih linknya. Oke, sekarang tanpa berlama-lama lagi, kita akan dengarkan suara Akaprofik yang gue punya ya. Ini dia Akaprofik ya. Kita lanjut. Oke. Ini suaranya. Kita dengerin pas kita di ngebut ya. Ya, menurut gue ini knalpot yang cukup bagus karena dia cukup ngebas ya. Eh, Saat kita kencang dia ngebas tapi nggak sakit di telinga. Itu yang gua alami, yang gua kasih tahu buat kalian. Jadi recommended lah, lumayan ini. Oke, sekian sekian dulu teman-teman. Ya, jangan lupa subscribe, like, komen ya di channel gue. Thank you.